Di'ak, no loron solok ba maluk telespetadór sira hotu, televizaun GMN nian ne'ebé namkari iha Timor laran tomak, no mós iha kualkér parte mundu ne'e ne'ebé oras ne'e asiste hela programa ida-ne'e. Hasoru malu fali ho ha'u, Padre Bento Barros Pereira, ho Señór Roberto Belarmino de Araújo, ba edisaun dala ida-ne'e nian, iha programa oras ida. Ita sei sasin ba malu istória moris Señór Belarmino nian, Señór Roberto Belarmino nian, atu nune'e istória moris sira-ne'e bele fó mós hanorin ruma mai ita iha esperiénsia moris nian, ba sira ne'ebé liu ona, no mós ba ita sira ne'ebé maka oras ne'e sei moris liuliu atu ita bele hala'o ita-nia moris. Loron di'ak ba Señór Roberto Belarmino de Araújo, i benvindu iha programa oras ida. Señór Roberto Belarmino de Araújo orijinariamente husi distritu ne'ebé? Distritu Same, postu Turiscai, suku Liurai. Ah, husi suku Liurai. Sin. Postu Turiscai, suku Liurai. Suku Liurai. Ita-boot moris iha sá loron mak ne'e? Ha'u moris iha 13 de maio 1943. 43. Interesante, loron moris, loron Na'in Feto nian kedas. Sin, por acaso. Naran mak la tau naran tuun Nossa Senhora do Rosário de Fátima nian. Maibé loron moris, loron natoon kedas. Natoon kedas ne'e. Padre ida hela balu mak tau. Ah, mas ida naran sarani nian, sin, ita-boot naran sarani nian, padre ida moris, ita-boot hela balu mak tau. Mas husu fali ita-boot ninia aman ho inan. Sempre ema husi Turiscai hotu, no husi suku Liurai hotu ka, husi inan-aman ida mai husi rai ne'ebé la hanesan? Ha'u-nia aman mós Turiscai, ha'u-nia inan mós Turiscai hotu. Cuma suku mak diferente uitoan. Suku mak, mãe husi? Mãe husi, ha'u-nia inan husi suku Manmera, ha'u-nia aman husi suku Liurai. Depois ha'u-nia inan integra hotu suku Liurai hotu iha Warisame. Sin. Iha família, tiu sira iha maun-alin na'in hira? Ami na'in hitu, mane haat, feto tolu. Ne'ebé ho akontesimentu ida-ne'e, sira na'in neen mate hotu. Ha'u mesak mak moris. Mate hotu, ha'u-nia inan-aman mate hotu iha ai-laran. Só ida mak mate tempu portugés, ne'e ha'u la temi. Sira mate hotu tanba hamlaha, mak mate hotu ai-laran. Kalan loro la han, toba iha tahu leten, udan okos. Sira hotu mate, kuaze mate hamlaha de'it. Mate tanba hamlaha. Ha'u komu iha instrusaun uitoan primária, ne'ebé ha'u moris hatene agora sira hanesan la iha instrusaun kompletamente la hatene, han arbiru, saida buat hotu arbiru. Pois situasaun funu tan? Sin. Situasaun funu tan. Exatamente. Señór, momentu funu ne'e halai ketak husi maun-alin no inan-aman sira? Ha'u por akazu funu ne'e ha'u iha Oekusi. Ha'u iha Oekusi. Ha'u sai husi Oekusi mai iha 11 de agosto 1975. Aha, 1975, sin, sai husi Oekusi mai fali Dili. Mas agora, ita-boot muda husi Turiscai mak ba Oekusi ka, husi Turiscai mai tiha Dili lai mak ba Oekusi, no? Komu ha'u hela ho padre ida, padre ne'e mak hakiak ha'u husi 11 anos de idade, padre ne'e hela ho ha'u. Foufoun padre ne'e hetan ha'u iha kapela Turiscai. Nia haree ha'u ko'alia Tetun, entaun nia gosta loos. Ha'u hela, nia hodi ha'u mai kedas Ainaro. Mai Ainaro, nia fó eskola ha'u iha Ainaro ne'e nune'e. To'o ha'u pasa ba primeira klase, ami pinda ba Koléjiu Maliana Infante Sagres. To'o iha ne'ebá ha'u eskola, to'o hasai kuarta, i sia kuarta klaran, padre ne'e pinda tiha ba Oekusi, ha'u kontinua estudu hela iha Maliana. Depois ha'u hasai tiha kuarta klase iha Maliana, ha'u tuir padre ne'e ba iha Oekusi iha 1959. Mas tiu sai husi Turiscai. Sin. Ba hela iha, momentu ne'e mai hela diretamente iha Ainaro ka? Hela iha Ainaro, sin. Entaun uluk ne'e, misionáriu, padre misionáriu ne'e, iha Ainaro mak depois ba halo vizita pastorál no. Exatamente. Saida sira-ne'e iha be Turiscai. Sin. Turiscai momentu ne'e seidauk iha. Só iha kapela de'it. Só iha kapela de'it. Tiu sai husi ne'ebá ho idade hira tiha ona? Sai husi Turiscai? Ha'u sai husi Turiscai 1954, ha'u koñese Dili ona. 54 koñese tiha Dili? Ha'u koñese tiha Dili ona. Mas sai husi Turiscai, mai diretamente Dili ka, ohin ha'u husu, sai husi Turiscai, bá lai? Komu Nailuri husu ha'u bá Ainaro, ha'u Nailuri mai fila Dili. Ah, hela, oke, oke. Hela Dili mak mai beibeik, mai fila-fila. Mai, hela Ainaro mak hela Ainaro mai Dili, atu Nailuri mai tuir retiru, buat sira-ne'e, sira mai iha Dare. Hela Dili. Husi Ainaro. Altura ne'e mai Dili ne'e, sira hanesan ohin loron. Ha'u pelumenus ha'u koñese Dili ne'e, uma iha ne'ebé-ne'ebé ha'u koñese. Imajen Dili nian ba tiu iha altura ne'ebá ne'e oinsá? Primeira vez kuandu haree? Sin. Altura ne'e iha Dili ne'e, ha'u uma mutin ne'e ha'u konta de'it iha Sina Lajuman, iha Colmera ne'e uma mutin. Ami bispu ne'e iha Lecidere mós uma mutin. Mas estrada atu ba Lecidere ne'e liu husi mota oan nia klaran. Iha du'ut Soko ne'e mak nakonu, mas dalan husi mota laran ne'e mak bá. Liu husi Sporting, oh. Sporting Union. Ya, não, liu husi, agora, saida, gedung be, ema fa'an kareta barbarak ne'e ne'e. Iha ne'e, liu husi Câmara Eclesiástica tuan, liu husi gedung ne'ebá ne'e, husi ba ami bispu nia uma iha Lecidere. Depois, atu fila fali mai, hela iha Câmara Eclesiástica tuan, ai-han iha ne'e. Ita fila uitoan fali lai ba tempu ne'ebé tiu sei iha Turiscai ho inan ho aman, sei iha Turiscai. Wainhira ita-boot nia apá amá ho rona dehan katak Nailulik hakarak atu lori ita-boot ba Ainaro, sira hatán diretamente ou sira-nia reasaun la hatán? Por acaso, Nailulik ne'e husu tiha ba ha'u hakarak, nia ho ha'u, ha'u dada dalan ba nia, ami rua bá to'o ha'u-nia inan-aman, nia to'o suku Liurai? Sin, to'o suku Liurai. Para nia ko'alia rasik ho ha'u-nia inan-aman, ha'u-nia inan-aman hakarak. Ami rua atu fila fali, mas ha'u-nia aman husu ba ami rua dehan, amu, ha'u hamulak lai ba ha'u-nia oan lai ba hela ho ita-boot ne'e. Entaun nia hamulak, nia mama, sá fui sai ba leten, sá fui tun mai rai, sá fui ba kiri, sá fui ba kanan, Nailulik husu ha'u, katuas sarani ka? Ha'u dehan lae. Entaun nia sá fui halo inan mori-pai ne'e. Ah, sá fui maibé halo inan mori-pai. Ba, nune'e, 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 halo inan mori-pai ne'e, ha'u dehan, amu, iha ne'e ema hotu-hotu temi mak, Maromak de'it, la iha buat seluk atu temi. Bele temi fatuk ain ne'e buat hotu Maromak nia naran tenke tama iha laran. La iha tan buat seluk atu sees husi Maromak nia naran. Dehan oke. Señór nia pai naran sá? Bermali. Bermali. Mas señór nia pai halo ida-ne'e tanba toman Timor nian mak hanesan ne'e ka, señór nia pai iha momentu ne'ebá ne'e hanesan lia-na'in ruma ou kuku ruma ou oinsá mak nia momentu ne'ebá halo hanesan ne'e? Sin, ha'u-nia aman por acaso kuku, lia-na'in i xefe suku. Ah, xefe suku ba, xefe suku, suku Liurai nian tan. Suku Liurai nian. Aha, di'ak. I uluk kuandu buat ida bolu resenseamentu, iha suku ne'ebé-ne'ebé, sira tenke mak konvida ha'u-nia aman mak bá halo buat ida be, husi simu xefe de postu atu kuandu bá, tenke hamulak halo buat sira-ne'e hotu. Tanba nia lia-na'in no mós bele dehan hanesan ohin dehan kuku. Tiu hahú eskola ne'e kuandu muda ona ba Ainaro, hela hamutuk ho padre sira ka, hahú eskola iha kedas Turiscai? Iha kedas Turiscai, ami hanesan katekista sira haruka ami mai tau naran para eskola ho, aprende doutrina ho. Iha ne'ebá. Depois profesór katekista? Antes katekista ema Same. Oh, ema Same. Katekista, não sei se iha kuarta klase ka lae, ne'e la hatene ida. La lembra nia naran? Sin, la lembra nia. La, nia naran ha'u hatene, Isidoro. Isidoro, katekista Isidoro. Maibé nia hela iha Same mak mai hanorin to'o iha Turiscai. Entaun, eskola mós iha ne'ebá. Kuandu muda ba Ainaro ona, tiu bá ho eskola iha klase ida ne'ebé ona? Muda Ainaro primeiru bá iha ABC. Entaun, hahú primeiru anu iha Ainaro? Ainaro. Lae, primeiru anu iha Turiscai. Iha Turiscai kedas. I depois kuandu hela ho Nailulik mós bá iha ne'ebá sei ABC nafatin, nune'e. Iya. Aprofundamentu, bele. Ezatu. Bele dehan aprofundamentu. Ohin ha'u seidauk husu nai-lulik ne'e ninia naran. Padre ida ne'ebé lori ita-boot bá ne'e naran saida? Padre João Roque Facundo Martins. Padre João Roque. Facundo Martins. Facundo Martins. Nia maka prior iha Ainaro, momentu ne'e nia mak prior ka nia vigáriu? Não, inferior. Nia la'ós prior? Não, prior naran Alberto Ribeiro, ema açoriano ida. Padre Alberto Ribeiro. Padre Alberto. Deskulpa, ha'u haluha tiha, tinan, sá tinan mak ita-boot muda bá? Iha Ainaro, ha'u la lembra. La lembra, tanba idade iha momentu, iha idade momentu ne'e, sin, sin. I hela ho nai-lulik sira iha misaun Ainaro nian, maka eskola iha eskola misaun nian ka iha eskola públika? Eskola misaun nian. Iha de'it. Momentu ne'e iha Ainaro iha de'it eskola misaun nian, la, seidauk iha eskola públika. Momentu Ainaro kuaze Timor laran tomak ne'e eskola misaun ne'e katólika, la'ós tan estadu eskola la iha. Ya. Ne'e foin iha 60 e tal ne'e mak foin hahú buat ida liseu, saida. Hotu-hotu uluk ne'e eskola boot ne'e mak buat ida semináriu ne'e de'it. Oh, eskola asli mak ida semináriu. Mak Dare ne'ebá. Iha Dare. Iha Soibada. Entaun, Osu. Dare, Soibada, Osu. Señora akaba señora nia eskola iha Ainaro duni? Eskola, ita-boot ninia eskola akaba iha Ainaro duni ka iha ne'ebé? Não, iha Ainaro hanesan. Nai-lulik pinda ba Maliana, ha'u ba Maliana, nai-lulik, ha'u hasai akaba kuarta klase iha Maliana. Ah, portantu iha ne'ebá, ba akaba kuarta klase iha, Exatamente. Iha Maliana fali. Tanba nai-lulik muda fali ba Maliana. Entaun kontinua akaba kuarta klase iha Maliana. Maliana, sin. Akaba kuarta klase 1959. Depois de akaba kuarta klase, halo nu'usá? Dia atu eskola tan, eskola duni, nai-lulik hatama ha'u iha semináriu misaun Salesianu nia mota laran ne'ebá ne'e. Ah, ohin dehan iha duni, Koléjiu Infante Sagres, eh? Maliana. Não, Infante Sagres ha'u sai kuarta klase de'it. Depois ami pinda mai Dili. Ah, sin. Exato. Bom, mai tama semináriu. Mai nai-lulik, ha'u hela nai-lulik iha Câmara Eclesiástica, mai nai-lulik haruka ha'u ba eskola iha ne'ebá. Ha'u ba eskola. Mas nai-lulik ne'ebé hanesan ka lae ona? Nai-lulik seluk fali. Sin. Nia mak muda fali, nai-lulik ne'ebé hanesan maka muda fali mai Câmara Eclesiástica. Sin. Ha'u ba eskola iha ne'ebá, primeira semana ne'e ha'u ba hela de'it. Segunda semana ha'u mai haree labarik sira tebe bola iha be mota laran ne'e rame loos. Ha'u mós farda mutin. Sai farda ne'e rai hela tebe bola to'o oras to'o fila. Ne'e beibeik kala to'o loron haat ka lima hanesan ne'e husi semináriu haruka husu ba, fó-hatene ba nai-lulik. Ha'u hela ba ne'e dehan, labarik ne'e la mai eskola ida. Entaun nai-lulik ne'e bolu ha'u husu, mais nia ho ai-sanak kedas-kedas. Dehan, ó eskola ka lae? Ha'u nonook hela haree nia baku ha'u iha nia ain-kloot sira ne'e. Nai-lulik mak baku? Nai-lulik baku. Ha'u uluk atu eskola sai boot, nusá mak lakohi eskola, ó ba liu tiha loron informasaun ida tebe bola de'it. Ha'u hatán nai-lulik ne'e. Ha'u agora kuarta klase ona, ha'u matenek ona. Kuarta klase ona matenek ona, kuarta klase ne'e boot ona, matenek. Kuarta klase. Memang uluk ne'e kuarta klase ne'e, amu ne'e fatin di'ak ne'e hetan hela. Bele hetan. Bele hetan. Kuarta klase. Dala ruma tiu tama semináriu maibé la'ós ho hakarak duni atu sai padre lae. Tanba nai-lulik haruka ba mak ba. Ba nai-lulik haruka ba de'it. Mas la iha hakarak ida atu sai nai-lulik ne'e la iha. Tanba ne'e mak tiu i depois joga tiha bola i depois saida. Ya. Mas depois de ida-ne'e, para tiha. Depois ne'e para ona husi semináriu. Para ona, la eskola ona. Maibé kontinua hela ho padre sira? Hela ho padre sira to'o padre ne'e embarka kuandu ha'u iha ona 18 anos de idade, padre bá nia rain ona. Nia hetan moras. Hetan lima ain metin hotu ona. Bispu Dom Martino Lopes mak akompaña nia ba husik iha Portugal, depois bá nia rain. Bá nia rain Índia, kuandu nia mate mós, nia família sira ne'ebá ne'e hakerek karta mai ha'u, tanba selama ha'u hela ho nia, nia halo kontaktu be, através de karta, buat sira ho nia família sira, sira mós haruka sasán husi Índia mai ha'u. Oh, entaun tiu sei iha kontaktu ho família sira. Família sira. Iha, husi Índia, entaun Índia Goa, klaru. Exatamente, Índia Goa. Índia Goa. Sei iha kontaktu nafatin agora, ohin loron? Depois de tinan barak hanesan ne'e? Sira dada an husi 1959 mós. Husi 1959, hotu, hotu kedas, la iha mós konta. Ne'e padre ne'e fó hatene ha'u, nia esplika igreja, nia ulun sa'e hela hanesan ne'e, bis nia matan-been suli husi sorin de'it. Dehan agora, ha'u-nia rain mós afasta ona ho Portugal ona. Ya, nia ko'alia ne'e tanis. Ita-boot hanesan, bele dehan karik hanesan señór padre ninia oan-mane. Porke nia haree hanesan. Haree hanesan oan-mane. Lisaun saida maka ita-boot aprende husi padre ne'e? Ou seja, padre ne'e ninia testemuñu ne'e ida ne'ebé maka toka loos ita-boot ne'e saida? Bem, nia hanorin edukasaun mak liu, i relijiaun mak di'ak, ou seja, esplika buat barak. Nia hanesan, iha misa mai mak foin akompaña, sira esplika iha igreja, hanesan, hanesan, ne'e saida. I haruka halo tuir, buat ne'ebé ke Maromak nia mandamentu nia haruka halo tuir. Iha relasaun ne'ebé maka iha uma nian, por ezemplu, iha uma, iha servisu, ka no iha sira seluk tan ne'e, lisaun ruma ne'ebé maka husi señór padre nian ne'e, ne'ebé ita-boot kaer hanesan prinsípiu nia moris nian karik, iha? Iha. Ne'e hanesan fase nia roupa, estrika, depois de santa tenke obrigadu, tenke bá ajuda misa, sai mai bá eskola. Ne'e. Portantu, halo mós atividade sira ajuda misa nian. Ajuda misa. Ajuda misa sira-ne'e halo. Tanba uluk ajuda misa ho latin hotu de'it. I altár sira mós uluk ne'e la hateke ba públiku ida altár sira-ne'e. Oh, sei ida konsíliu, antes Konsíliu Vatikanu Segundu ne'e. Sei nafatin ida-ne'e hela maka, tiu, señór sei toman ida-ne'e. Memória ruma ne'ebé markante husi señór padre nian ba ita-boot. Ita-boot ninia memória ruma ne'ebé mak markante husi señór padre ne'e ninia iha ba ita-boot ne'e, ita-boot sei hanoin mak ida ne'ebé? Ha'u hanoin tanba nia haree ha'u di'ak, i nia halo ha'u sai kuarta klase. Ha'u sente, ha'u agradese tebetebes ba nia. Nia hanorin ha'u buat barak kona-ba sivilizasaun, moris hanesan ne'ebé, ne'ebé nia hanorin ha'u barak. Atu hemu de'it mós, nia tenke hanorin, ó kaer garfu tulik hanesan nia tenke hanorin hotu. Hanorin edukasaun kapás. Hanesan, ohin loron, kuandu han ona tenke liman moos, mak kaer garfu tulik, hodi han, labele, hodi liman raut ba sira labele hotu. Para hanorin kapás. Ohin loron nia raut, konforme. Mas ha'u sei biasa ho garfu tulik, biasa. Mas ida-ne'e ita-boot sei transmite nafatin ba ita-boot ninia oan sira no família sira? Transmite. Edukasaun ne'ebé mak ita-boot hetan husi na'i-lulik ne'e? Ou ita-boot nia esperiénsia moris hamutuk ho na'i-lulik nia tempu barak nia laran ne'e, edukasaun ida hanesan ne'e ne'e, to'o ohin loron ita-boot sei transmite nafatin ba ita-boot nia família, oan sira no sira seluk? Mas ha'u-nia oan sira transmite, sira agora sira eskola boot hotu, enjeñeiru, sira sarjana hotu. Sira. Maibé ne'e mai husi ita-boot nia hanorin, com certeza. Sin, mai husi, ezatamente. Mai husi ita-boot nia hanorin. Ya. Wainhira padre ne'e fila tiha ba Índia, ita-boot ohin hateten dehan katak ita-boot iha ona tinan 18 wainhira padre fila tiha ba Índia. Kuandu padre ne'e fila tiha ba Índia, ita-boot nia moris oinsá? Kontinua iha Kámara Eklesiástika ou sai husi ne'ebá i hili dalan moris seluk ka oinsá? Asin ke padre ne'e embarka, ha'u tama kedas tropa ona. Ha'u tama tropa, iha tropa mós di'ak, manán osan boot, komu kuarta klase, klasifikadu tropa primeira klase, porque uluk ne'e ne'e. Primeira klase ne'e altu, eh? Tropa ne'ebé ke la iha abilitasaun, nia manán osan uitoan de'it, 150 escudos. I tropa ne'ebé ke abilitasaun manán 800 escudos. Ne'e osan boot? Sin, osan boot. I se kazadu, labele hahú kompañia, hahú ninian iha liur, hahú iha ninia uma, ne'e 22 escudos por dia, 660 por mês. Portantu, é mais, ne'e mais do que saláriu ketak ida ne'e ba nafatin. Ezatamente. I depois husi ida-ne'e sai husi tropa, ohin ne'e sai, Obras Públikas bá hein kedas ha'u odamatan oin. Obras Públikas bá hein kedas ha'u odamatan oin, iha Oekusi. Tama tropa ne'e, husi Maliana muda mai ne'e ka, Oekusi. Muda husi Maliana bá tiha Oekusi mak foin mai Kámara ka, husi Maliana mai diretamente Kámara? Lae, na'i-lulik bá tiha, iha, Iha Oekusi mak Neliuk bá ona, iha ha'u hela iha ne'ebá ona. Komu ha'u kaben ona, ha'u hela iha ne'ebá, ha'u tama tropa de'it. Maibé ne'e depois, oh, entaun tama tropa ne'e iha Oekusi. Oh, iha Oekusi, sin. Kuandu ita-boot tama tropa ne'e iha ona Oekusi. Iha. La'ós iha Dili ne'e. Iha Dili ne'e mak ida momentu tama semináriu ne'e. Ezatamente. Entaun tama tropa iha Oekusi. Iha tropa tinan hira nia laran? Tropa tinan hitu. Tinan hitu kedan. Depois to'o ona be. Tuir tinan tolu de'it, mas komu sente ba la iha servisu, hatama surat ba Ministériu do Ezércitu para kontinua tan, kontinua tan, kontinua tan. Mas iha fali 75, ha'u tama 65, sai 72. Ha'u sai tropa mós. 65? A 72. A 72. Sin. Ne'e ohin ha'u sai tropa, ohin Estadu kaer kedan ha'u servisu kedan. Entrega roupa, entrega kedan, Estadu bá hamriik iha odamatan, tanba husu kedan. Komandante kompañia dehan ami presiza ita-nia ema ida ohin be, ita hasai nia xapeu ne'e, servisu ami. Agora komandante dehan, ohin dala sai bandeira ona, ha'u hasai tiha nia xapeu ona, portantu ha'u la iha buat ida ho nia ona. Ne'e, imi bá kontaktu ho nia. Ne'e, Obras Públikas bá kontaktu ho ha'u. Ami bá servisu Obras Públikas iha Oekusi, ami halo aeroportu Oekusi. Aterru de'it. Iha forsa, momentu ne'ebá ne'e, señór ohin hatete dehan tinan hitu iha tropa portugeza. Tropa portugeza nian. Sin. Sin. Iha tinan hitu nia laran ne'e, ne'e buat hanesan militár obrigatóriu ka ne'e lae, por opsaun maka ita-boot hili sai tropa ne'e, ne'e? Uluk ne'e, mau tidak mau, kualkér sidadaun tenke ser liu husi tropa mak bele hetan servisu, liu husi tropa mak bele bá polísia, liu husi tropa mak bele sai funsionáriu. Kuandu ó bá eskola tiha Portugal, ó seidauk kumpre tropa, bolu fila fali mai kumpre tiha tropa lai, o máximo 3 anos. O máximo 3 anos. Sin. Hanesan ohin ha'u dehan be dehan katak, digamos, ha'u hela 7 anos, tama, hatama surat tama. Ita dehan katak 3 anos ne'e obrigatóriu. Obrigatóriu. Mas tropa uluk ne'e ne'e, iha ami-nia tempu mak foin han ho malae sira hamutuk. Malae sira han etu ho, nah, ami ho batar-raan ho koto. I depois kuandu to'o ami-nia tempu, ami iha ona tropa primeira klase, segunda klase. Tropa primeira klase, quem tem quarta classe, i tropa segunda klase ne'e, ema ne'ebé ke la iha estudu sama sekali. Ne'ebé diferensa boot iha ida-ne'e. Uluk malae tempu. Interesante buat ne'ebé ha'u hakarak husu kle'an liután buat ne'ebé ita-boot foin dehan. Antes ita-boot sira-nia tempu, tropa sira-ne'e, tropa malae portugés sira han hahán ne'ebé la hanesan ho ita-boot sira-nian. Nah, iha ami-nia tempu. Imi-nia tempu hanesan ona? Hanesan de'it ona. Se sopa, sopa hotu, se bife, bife hotu, se ikan, ikan hotu. Na'an, na'an hotu. Antes lae? Antes não. Mas por que razão? Sin. Tanba saida? Exatamente. Mas ita-boot hatene razaun tanba sá mak hanesan ne'e, tanba... Tanba iha krítika ona ba governu. Oinsá mak rasa bele ketak-ketak, mas hahán ne'e, anu, buat ida báziku ida, para hotu-hotu hanesan. Hanesan, entaun, porque altura ne'e, Timor ne'e, 66, kuarta klase ne'e, barak la halimar ona. Timorense? Sin, timorense, kuarta klase barak la halimar. Ema mós hanesan, polítiku mós komesa daudaun, ya. Ne'ebá altura. Não, mas década de 60 nian? Sin. Década de 60, 60 ba 65, sin. Sin, ba 65 ba 75. Ya. 65 ba 72. 65 ba 72. Ne'e kuandu ita-boot tama. Ita-boot sei hanoin tanba saida mak ita-boot hili kontinua nafatin hanesan tropa? Em vez de tinan tolu hotu sai ona, maibé depois ita-boot hili kontinua hanesan tropa. Tanba saida? Tanba ha'u hanoin sai altura ne'e seidauk iha hetan servisu ida. Se sai ó la iha servisu, ó bá altura ne'e sei bolu buat ida auxiliar ka, ó bá auxiliar. Mas ha'u iha kontaktu ona, ho, komu ha'u iha kuarta klase, ha'u kontaktu ona, Obras Públikas sira mós bá husu ona, dehan, ó sai ona, para mai kaer mákina iha ne'e. Entaun ha'u kaer mákina, kaer kamioneta, hodi halo servisu, ha'u tropa mós, ha'u-nia espesialidade kondutór. Ya. Ne'ebé, uluk ne'e, buat hotu hanesan. Haree hanesan balu di'ak, balu la di'ak. Entaun, tropa ne'e, sim ou não, tenke ser kumpre só 3 anos. Depois de 3 anos tenke sai. Tanba ne'e mak haree be funu ne'e ne'e, kuaze ema hotu hatene kaer kilat. Ema hotu hatene kaer kilat. Kuaze ema hotu hatene kaer kilat. Tropa sira, malae sira bá tiha mós iha ai-laran ne'e, ha'u iha ai-laran tinan tolu ha'u kumpre. Tanba ida-ne'e, tanba be, tanba, hotu tenke kumpre, hotu tenke kumpre servisu militár ne'e. Ha'u husu pergunta ida relasiona ho de'it kestaun ida-ne'e. Ita-boot haree dehan katak jerasaun sira hanesan ita-boot sira-nian iha tempu momentu ne'ebá servisu militár é obrigatóriu. Ohin loron ita rona mós ema balu propoin atu servisu militár obrigatóriu ba aplika mós iha Timor. I, pesoalmente ita-boot nia hanoin oinsá, ohin loron? Se ohin loron bele aplika ka lae servisu militár ne'e obrigatóriu ne'e iha ita-nia kontestu Timor nian, bele ka lae? Bem, ohin bele ka lae ou ita-boot nia opiniaun dehan oinsá? Ou bele ka lae ou obriga, ou tenke ser aplika duni ka oinsá? Iha, mai iha diferensa uitoan tanba la iha buat ida ke tanba kumpre 3 anos ita sai, la iha. Tanba hela de'it ne'ebá to'o idade to'o ona be reforma ne'e mak foin reforma. Ne'e tanba bo, ne'e, konta ona profisaun ida mak ne'e. Sin, mas ne'e ita-boot nia tempu uluk ne'ebá. Sin. Ha'u husu ita-boot nia opiniaun. Ohin loron, iha kontestu Timor nian, atualmente, Sin. presiza ka lae aplika fila fali servisu militár obrigatóriu ne'e ba forma karáter be joven ka ema Timor sira-nian? La presiza ona. Tanba saida? Tanba ema hotu matenek hotu ona. Ema hotu hatene saida mak di'ak, saida mak aat, mas balu ne'e sei kontinua buat ne'ebé aat. Sin, sin. Exatamente. Sin. Entaun uluk ne'e, a bem dizer, kuandu fasista ne'e buat hotu rigorozu la halimar. Uluk. Agora não, komu demokrasia, balu abuza, balu saida, ya. Uluk ne'e saida. Jadi, presiza hatene katak uluk ne'e ne'e, la'ós Estadu mak fó osan ba povu. Povu mak fó fali osan ba Estadu através de impostu domiciliário. Servisu, ó bá tama traballadór mós saugati hela, fulan ida ó sai, la simu buat ida. Tanba selu hotu impostu ka? Selu impostu. Ne'ebé hanesan. Buat ida, hanesan demokrasia ne'e ho fasista ne'e uma diferensa muito grande. Mas ha'u pelumenus. Portantu, la presiza aplika servisu militár obrigatoriamente. La presiza. Iha ida fali tan. Aplikasaun taxa. Antes ita kontinua ita-boot nia istória moris nian, maibé ha'u hakarak husu mós opiniaun ba buat kestaun sira hanesan ne'e dala ruma atuál mós ka lae. Entaun ha'u hakarak husu mós ida-ne'e, aplikasaun ba be taxa ne'e. Taxa ne'e ohin loron iha ita-nian, iha kontestu Timor nian, loos duni iha aplika mós taxa iha parte balu. Maibé aplikasaun taxa hanesan uluk nian ne'e, ohin loron iha ne'e oinsá, iha Timor ne'e bele ka, ou tenke ser halo hanesan ne'e duni para ba nasaun ninia moris ka oinsá? Kompara ita-boot sira-nia tempu ho atuál. Klaru, ita-boot nia observasaun pesoál. Ohin loron tenke ser nune'e duni, porque a nação está a andar para frente. La hanesan uluk ne'e ne'e, oin seluk. Taxa ne'e bele halo, borde mas ne'e haruka tiha ba ne'ebá. Iha ne'e la iha. Portantu, la hela iha. La hela iha ne'e. I depois, populasaun Timor mós, de atas be, boot liu tiha ona. Mas ne'e fó ba ne'ebá ne'e, depende, halo ki'ik hela de'it, 1 juta orang de'it. Tanba osan ne'e impostu ne'e, nia haruka ba ne'ebá, uitoan de'it iha ne'e hela ba nia, barak liu. Ya. Ne'e duni se ohin loron ita aplika taxa ida, aplika taxa ne'e mak hanesan natoon liu ne'e bele tulun liu ema Timor sira iha sira dezenvolvimentu. Ne'ebé komparasaun uluk ho ohin loron muito diferente. Muito diferente. Diferensa boot loos. Mais adiantadu duké uluk. Mais adiantadu. Maibé, ha'u-nia observasaun pesoál, mas ba buat formasaun no esperiénsia sira ita-boot sira iha ne'e, kala dala ruma tempu la hanesan. Mais adiantadu duké uluk, maibé formasaun do karáter ne'e ne'e diferente uitoan. Mós, iha mós diferensa entre formasaun do karáter ema nian iha tempu uluk no iha tempu ohin loron. Karáter no sentidu firmeza, iha umana, no mós iha relijiozu. Ne'e, agora hanesan ida-idak aplika hela ninia kemampuan de'it ona. Atu buat hanesan ne'e, atu hanesan, ya, disiplina hanesan ne'e, hanesan. Embora hotu-hotu bele, hanesan ne'e, bele iha ida rua ke hanoin ladún saida. Isto na realidade. Ita fila fali ba oin, períodu ita-boot ninia formasaun iha tropa, ka ita bele dehan ita-boot nia vida iha tropa portugeza nian iha momentu ne'ebá. Tinan haat ita-boot ohin hateten dehan katak hili tan, estende tan tinan haat tanba razaun se sai karik mós la iha servisu. Iha tropa ninia formasaun sira, ita-boot sente oinsá? Formasaun tropa nian. Formasaun tropa ne'e, malae hanorin buat barak di'ak. Malae hanorin buat barak di'ak, i ba hanesan, ba aban-bainrua mós malae hanorin di'ak. Ne'ebé ha'u, ne'e hanesan husi eskola Maliana mós ha'u-nia profesór ne'e naran Paulo Lobato. Nia hanorin dehan katak ita agora malae mak ukun ita, mas malae ne'e nasaun katólika. Aban-bainrua se ita mós bele, ita eskola matenek barak, ita husu ba nia ba ita ukun an mós bele. Altura ne'e, ha'u heran, ita ukun an mós. Altura ne'e, ita-boot seidauk hanoin dehan katak imposivel, seidauk hanoin dehan katak ita ukun an, buat ida ke seidauk pasa iha ita-boot nia hanoin ka altura ne'ebá ita-boot mós ho kuarta klase, hanoin mós ona kona-ba ukun an? Altura ne'ebá haree, seidauk hanoin atu ukun an. Seidauk hanoin. Sin. Maibé husi profesór Lobato ne'e, iha tiha ona. Eskola matenek, komu ita-nia nasaun ne'e nasaun katólika, aban-bainrua ita husu ukun an mós sira tenke fó. Ha'u mós heran. Maun Lobato ne'e ema Bazartete, se não me engano, Prezidente Nicolau Lobato ne'e nia maun boot. Oh, nia maun boot. Nia maun boot. Iha momentu iha ne'ebá, hanesan profesór katekista ka? Hanesan? Nia profesór ne'e, sin. Profesór. Hanorin segunda klase. Terseira, kuarta, padre mak hanorin. Oke, oke. Ita bá fali nafatin ida ohin iha formasaun be tropa nian ne'e. Ita-boot husi formasaun tropa nian ne'e buat saida mak ita-boot sei uza nafatin husi formasaun ne'ebé maka ita-boot simu, buat saida mak ita-boot uza nafatin hodi to'o agora moris, hala'o moris hanesan to'o agora ne'e. Ou depois de ita-boot sai husi ne'ebá ne'e, formasaun sira buat hirak ne'ebé ita-boot simu iha formasaun tropa ne'e, ita-boot husik hotu ona. Ka lae, ita-boot uza nafatin prinsípiu sira balun ba ita-boot nia moris tomak? Ha'u, por acaso, ha'u la husik. Ha'u gosta buat sira-ne'e tanba ema hanorin buat mesak di'ak, hanorin sivilizasaun mós di'ak, hanorin atu servisu, hanorin saida. Porque, dehan katak, ita só depois de tropa mak ita bele hatene halo buat ruma ba ita-nia moris. Ita seidauk liu husi tropa, ita seidauk. Tan saida. Uluk ne'e buat ida be traballadór bolu dehan auxiliar, ne'e mak domina liu. Ne'ebé. Mas auxiliar ne'e traballadór ida ne'ebé maka la liu husi, ema sira ne'ebé la liu husi tropa. Ne'e bele bá tiha tropa mós, ne'e sai mai la iha servisu, ne'e bá auxiliar nafatin, porque analfabetu. La iha saida. Tanba ne'e mak iha 65, sira forma ne'e tropa primeira klase, tropa segunda klase. Tropa segunda klase, puta huru, analfabetu, tropa primeira klase, letradu. Oke, oke. Buat ida be tiu uza nafatin? Formasaun sira ne'ebé mak tiu simu husi formasaun tropa nian. Ne'ebé uza ba moris, tiu uza ba moris ne'e mak saida? Formasaun hanesan hanorin ita halo servisu ita-nian, i hanorin ita defende ita-nia nasaun, ou seja, ne'e mak. Mas uluk ne'e defende nasaun portugeza. Exatamente. Portugal, defende nasaun Portugal. Ne'e hanesan ohin ha'u dehan be, profesór be hanorin ha'u ne'e katak, ita eskola maka'as para aban-bainrua, ita-nia nasaun ne'e katólika, ita através de igreja buat sira ita bele ko'alia sira, ita mós bele sai nasaun ona. Entaun momentu iha, ha'u husu pergunta kurioza ida. Kuandu iha ona tropa, simu tiha ona formasaun hirak ne'e, hatene tiha ona buat hirak ne'e, tropa nian, sira tropa nian. Mosu ona ka lae iha ita-boot nia an hanoin ruma kona-ba ukun-an Timor nian? Kuandu tama ona iha tropa tinan hitu nia laran, Mós ita-boot nia hanoin ka lae? Hanoin ukun-an nian. Ha'u akompaña buat ukun-an ne'e husi 1959. Tanba ami haree ema Indonézia sira halai mai, husi asilu polítiku iha Oekusi. Roi rona tulan sira mai, ami hatún iha Baucau. Sira dehan hakarak atu mai modifika Timor ba ukun-an. Mas kontráriu tiha fali. Sé mak mai ko'alia hanesan ne'e? Pertama Indonézia sira halai mai husi asilu polítiku ne'e. Iha 59, sira na'in 10 resin halai mai subar iha tali laran iha Oekusi. Administradór konsellu naran Tinoco, ho kareta atu bá hasoru aviaun. Iha tali laran sira kila, kila de'it sira kanu ba kotuk. Sira husu. Balu husi NTT ne'e sira asilu polítiku, asilu polítiku entaun. Administradór hatama sira-nia kareta laran ne'e, pas ró ida mós para hela kedas iha estasaun, hatama sira hotu iha ró laran, hodi mai Dili. Sira-nia forsa tama mai Oekusi laran nakonu husu sira la fó hatene saida. Di'ak, orsida ita sei, ha'u hanoin ne'e, ha'u sei halo kle'an kona-ba ida-ne'e. Mas ha'u hakarak husu nafatin, kuandu ita-boot sei iha tropa portugeza nia laran. Kuandu ita-boot sei iha tropa portugeza, hanesan timoroan ida, momentu ne'ebá, simu tiha formasaun husi tropa portugeza sira. Kona-ba tropa, kona-ba espíritu nasionalizmu, no espíritu sira seluk tan. Mosu ka lae iha ita-boot nia hanoin kona-ba ukun-an Timor nian? Ha'u hanoin, porque haree katak movimentu be edukasaun ne'e haree fatin hotu-hotu ona, haree ne'e pelumenus kala ita ukun-an mós sei bele ona karik. Hanoin tiha ona hanesan ne'e? Hanoin tiha ona, hanoin tiha ona. Ne'e aprende iha Maliana. Ne'ebé hanesan, iha tropa ne'e aprende buat barak mós. Sin, mas agora, hanoin sira hanesan ne'e, depois hela ba an mesak de'it ka entre ita-boot sira timoroan sira ne'ebé mak iha tropa nia laran, ou momentu sei eskola karik, ou mós iha tropa nia laran, tropa portugeza nia laran ne'e. Hanoin sira hanesan ne'e, hela ba ita-boot sira ida-idak nia an, no ta'uk atu ko'alia ba maluk timoroan sira seluk ka, ka momentu ne'ebá mós ita-boot sira ko'alia tiha ona ba malu, entre timoroan sira? Ko'alia ba malu iha ona. Iha ona, ko'alia iha ona, ko'alia ba malu iha ona. Tanba ne'e mak, às vezes, tropa Timor sira be, balu iha kuarta klase, balu iha liután, balu iha liseu ona. Às vezes tuku malu ho malae sira, hatete malae sira, "Ih, bele bá ona, ami la presiza, ami mós ema para bele ukun ami-nia rai." Liuliu kuandu Xavier mai, José Osório mai, Nicolau Lobato iha semináriu Dare. Dare. Se haree katak buat hotu saida mós. Uluk ne'e buat hotu igreja mak atur de'it. Ita haree katak, oi, ita dalan ba de'it bispu nia uma mós, soko laran hela, mota laran ali. Loos, loos, loos. Ne'ebé. Buat hotu saida, misaun saida. Ita-boot temi dehan katak kuandu espíritu ida kona-ba ukun-an ne'e moris tiha ona iha ema timoroan sira-nia leet. Hanesan dehan daudaun ne'e iha laran, iha tropa nia laran mós timoroan sira hanoin tiha ona kona-ba ukun-an ne'e. Ita-boot hateten dehan katak kuandu Xavier mai tan, ho tan maluk timoroan sira seluk ne'ebé mai ho hanoin atu ukun-an ne'e. Iha altura ne'ebá, sira-nia influénsia oinsá, boot oinsá ba espíritu ukun-an nian ne'e, iha tropa nia laran ou iha mós sosiedade nia leet? Sira-nia influénsia boot. Altura ne'ebá, ida naran José Osório, Xavier, sira-ne'e la halo buat seluk, sira hanoin mak atu ukun-an de'it. Kuandu nakfera ona 25 de abril iha Áfrika, Xavier deskobre an. Ha'u era intelijente portugés nian, mas ha'u hakarak ukun-an. Nia halo deklarasaun hanesan ne'e? Nia halo deklarasaun ne'e karik. Nia servisu alfándega. Momentu ne'e, primeiru prezidente Xavier servisu iha alfándega. Alfándega. Ami nia halo deklarasaun hanesan ne'e? Sin, publikamente? Ha'u, por acaso, ba intelijente, intel portugés nian, maibé agora, ho demokrasia ida-ne'e ha'u hakarak ukun an. Nia ko'alia kedas. Nia ko'alia hanesan ne'e, mas momentu ne'e nia ko'alia iha ba meius públikus balu ka, nia ko'alia? Lae, ko'alia hanesan iha enkontru partidu sira-nian ko'alia. Ko'alia hanesan ne'e. Ne'e kuandu Revolução das Flores, iha Revolução 25, iha Portugal ne'e komesa ona, Exatamente. revolusaun ne'e. Ne'e mak sira mai ho sira-nia influénsia sira-ne'e. Depois de ita-boot sira hanesan ne'e, ohin ita-boot sei hanoin ka lae, sei lembra maluk balu ne'ebé mak imi ko'alia ba malu kona-ba ukun-an Timor nian? Entre imi, iha tropa nia laran ka iha eskola ka? Sei lembra maluk balu? Lembra malu sira mate hotu ona. Sin, mas sé mak ne'e ita-boot sei lembra karik? Ita-boot sei lembra karik sé mak ne'e maluk sira ne'ebé mak imi ko'alia ba malu kona-ba Timor nia ukun-an? Sira mate hotu ona, kolega sira la iha hotu ona. Sin, sira la iha hotu. Mas la lembra sira-nia naran? La, sira naran hatene. Sé ita-boot? Sin. Sira naran hatene hanesan Abílio Osório. Ah, nia hotu, eh? Nia mós uluk, Ah, nia mós kuarta klase de'it. Kuarta klase, maibé, no sentidu, maibé nia mós ko'alia ho imi kona-ba Timor nia ukun-an, lae? Sira kontráriu tiha fali. Oh, sira kontráriu tiha fali. Kontráriu tiha fali tanba laran moras. José Osório, no, nia alin. Porque José Osório. Mas sira mós tropa hotu, lae? Lae. Sira la'ós tropa. Sira la'ós tropa. Portantu, entaun sira mai ona dékada 70 nian. Sin. La'ós 65. Sin. La'ós 65. José Osório nia atu ukun an duni, maibé nia rezigna an tiha tanba iha buat ida ke nia ladún gosta. Nia era administradór do postu. Inklinadu hela ba atu sai administradór do konsellu. Depois mai fali ka Dili? Sin. Do Konsellu de Dili. I nia administradór do postu. Mas ne'e timorense mak atu asume ona to'o kargu ida aas hanesan ne'e? Hanesan? Mas timorense, posibilidade ba timoroan sira atu asume ona kargu aat hanesan, aas hanesan ne'e? Ah, aas ona. Altura ne'ebá ne'e, ema hanesan administradór ona ne'e, ema hanesan Jaime Oliveira agora sei moris ne'e, barak liu mate ona. Seu Mariano Lopes sira mós mate ona. Ya, ne'e saida. Agora, José Osório, nia hanoin duni atu independénsia, mas só de vingansa, nia hili tiha fali integrasaun. Ah, integrasaun. Prontu. Ita bá lai kotuk, ohin ita-boot temi kona-ba ema Indonézia sira mai husu azilu polítika iha Oekusi. Mas tanba sá mak sira mai husu azilu polítika, maibé sira husu fali, sira mai ho kilat? Sira parese-me ke deskonfia komunista. Entaun sira halai, atu kaer sira iha Indonézia, NTT ne'e, sira halai, mai tama iha Oekusi, husu azilu polítiku, komu ita-nia governu, nia bá hatene katak sai mai azilu polítiku, hatama sira ró laran, mai, lori diretamente mai Dili, husi Dili, tula fali, hatún ne'e Baucau. Sira bá iha ne'ebá, sira halo problema, Estadu mós husik hela de'it ona, sira livre, hola feto iha ne'ebá, sira. Mas sira intensaun oin seluk fali. Oin seluk, oinsá mak ne'e? Intensaun halo, dehan katak ita ukun an. Ukun an, sira hakarak Timor bá fali Indonézia. Ah, sira mak hatete dehan ita ukun an. Sin. Sira halo fali propaganda ida-ne'e dehan hakarak atu ukun an, Timor ukun an. Sin. Depois, maibé tenke integra. Sin. Mas ne'e la'ós polítika ruma husi, la'ós polítika ruma atu lori Timor ba integrasaun. Polítika. Polítika mak saida. Sira iha ne'ebá, sira lohi povu sira ne'ebá, iha Baucau ne'ebá. Haruka povu sira-ne'e hateke ba loron, sira tiru ba tiha, haree aviaun funu ne'e iha loron ne'e jamete. Mas ne'e 59, ohin ita-boot temi ona. 59. 59, sira até 61. 59 até 61. Sira tama tiha ona mai. Sira iha tiha ona Baucau ona. Mas sira deskonfia komunista iha ne'ebá, mak halai mai, ba hela iha Baucau. Maibé depois hela tiha ne'e sira halo fali. Ah, depois sira tun sai, tun sai tiha. Sira tuda buat ruma ba tasi, sira rai funu mós iha tasi mós iha. Entaun, ema be kalan, oh, kala ida-ne'e mak loos. Sipai sira mós segunda liña rau kilat fó ba sira. Sira runguranga iha Baucau atu lari atu Karabau. Mas altura ne'ebá ne'e, intelijente be portugés ne'e mós perigu. Kalan ne'e keta aviaun boot Boeing 777 ka. Hodi keta forsa husi Portugal mai hatu ne'ebá ukau. Hodi lere ba sira ne'ebá lere mós lakon. Atu la'o atu kalan. Sira, mas lere sé mak ne'e? Lere, lere ema. Ema timoroan sira ka ema tropa, ou ema Indonézia sira ne'ebé mai halo propaganda iha ne'ebá? Sira balu i timoroan sira apoiu, apoiu, mas saida haruka ne'ebé kaer moris haruka desterradu hotu ba iha liur. Parese-me que até agora ida rua iha liur mós sei moris. Sei iha, iha Áfrika ne'ebá, iha Áfrika. Portugal. Iha Angola, Mosambike. Se ohin ha'u rona buat ne'ebé ita-boot dehan, katak depois de ema hirak ne'e tama mai, maibé tuirmai tropa Indonézia nian mós bele tama fali mai, iha, husi Oekusi ne'e oinsá ona? Sira tama mai, kareta barak ema kunu iha Oekusi. Depois administrasaun la haree buat ida. I Ruahi mós la simu tan penuma, tama sira be puraun laran Ruahi mai dona ona Dili ona. Sira mai tan. Mas se depois tama tuir fali mai, seluk tama fali mai ne'e? Tama mai. Sei iha tan grupu ida seluk tama mai nu'udar tropa? Ka lae? Tropa KCR sira tuir mai. Tropa Indonézia nian. Indonézia nian. Maibé sira bele tama mai ita-nia territóriu momentu ne'ebá? I altura ne'e ita hatene loos, sira mai forsa de'it altura ne'ebá. Obriga de'it tama. Sin. Mas iha 66, sira hakarak tama hodi mai, sira matan-bisu iha Oekusi, almosu iha Dili, jantar iha Lospalos, Lautém, ami la fó fatin sira. Mas ne'e la fó fatin no sentidu saida? Ami sente hanesan, ami la lakon, ami hotu ami haat malu, ne'e ha'u iha tropa ona, 66. Sira tama mai ba pasa be, rai-naran pasa be ne'ebá ne'e rame loos, ami mós iha ne'ebá rame. Tiru malu. Tiru malu. Iha ne'e husu ba Portugal, Portugal la, ami agora iha ne'e hola be embaixada Indonézia ne'e, ne'e dehan la iha buat ida. Mas populasaun sira halai namkari husu be foho tun hotu mai Oekusi laran. Depois populasaun sira trata tropa, i mai ne'e halo an, i ta'uk teen, buat sira hotu. Komandante dehan ne'e, ami la ta'uk teen, ami hein orden. Kuandu komandante husu ba Portugal, Portugal, ami halo embaixada iha ne'e. Jadi agora populasaun ne'e susar ona be, ami hanusá ka hanusá, ami tiru halo de'it ona. Nia foti pistola ne'e tiru sai ba leten dala tolu, mak haree morteiru ba 81 ne'e, sai mak morteiru 60, sai mak haree metralhadora rajada ba. Lakleur sira dada hena mutin sai. Sira mak dada? Sira dada hena mutin. Mate mohu ne'e. Sira mai tanke de guerra. Iha momentu ne'ebá. La halo buat ida altura ne'ebá. Mas ne'e ita-boot hotu partisipa iha ne'ebá hanesan ohin dehan. Ita-boot partisipa iha funu ida-ne'e. Ha'u mak úniku dada dalan. Tanba sira dehan kompañia dehan ha'u hela kleur ne'e Oekusi be. Ha'u mak úniku fera dalan husi sai ba. Ami úniku altura úniku sia de'it. Ha'u iha Oekusi iha úniku sia. Iha Oekusi. Ne'ebé ba saruntu sira hodi fila ba. Ne'e, 1966. 66. Ne'e duni tentativa sira husi ne'ebá atu tama mai ne'e la'ós mai de'it iha 75, antes ne'e iha tentativa barak atu tama mai Timor. Sira só propaganda ne'e, ami hakarak Oekusi tenke tama ona mai ne'e, Dili mós ami bá hola ona, Lospalos ami hola ona mai ne'e. Mai hola de'it, uluk malae mós mai iha ne'e, tribu. Mas ne'e sira ko'alia mai ita-boot sira, hanesan tropa ne'ebé mak iha fronteira ne'ebá ka? Sira baliza, sira hakilar mai ami. Oh, sira hakilar husi baliza mai. Mas durante loron sia, sira deskobre ami. Ami abrigu hotu, sira deskobre. Kalan, ami bá sira-nia abrigu, bá revista sira-nia han hemu saida. Sira la hatene? Sira la hatene porque kalan sira kilat ne'e rajada hela, mas sira ke'e rai-kuak ne'e boot, sira sulan hela rai-kuak laran. Kanu ne'e mak sai hela uitoan husi, mas tiru, tiru, mas oba ema ida la iha. Ita bele halo saida, halo saida. Tanba sá mak ita-boot sira bá, por servisu mak bá ka, ou bá para atu Bá atu asalta, ha'u ko'alia ne'e tanba iha Laclubar. Oh, ne'e iha Laclubar. Iha Laclubar. La'ós iha, ya, la'ós. Ne'e agora Indonézia tama mai ne'e. Kal-kalan, kal-kalan ba, tropa sira, sira tiru hela, sira, tropa sira bá la'o kontrola tiha hotu ona. To'o loron ida mak ita-nia tropa, ita-nia tropa lae, ita-nia forsa. Portugeza nian? Populasaun. Ah, populasaun sira. Agora be, Sin, sin. 75 mai ne'e. Sin. Ba iha ne'ebá hadau sira-nia kilat, hadau sira ne'e, sira mate mohu upa. Di'ak, tiu, ha'u hakarak ita mai fali, agora ita mai to'o iha períodu ita-nian 75, kuandu funu tama iha Timor, ita-boot dehan katak, ita-boot halai ba iha ai-laran, tinan tolu iha ai-laran. Bem, ha'u tinan tolu iha ai-laran, maibé ha'u husi Oekusi mak mai. Husi Oekusi mak mai. Ha'u mai 11 de agosto, depois iha Dili ne'e la di'ak malu ona, UDT ho Fretilin halo malu rame hela ona. Depois UDT halai hotu ona. Soru ba ha'u iha ne'e hela. Ha'u iha ne'e hela ona. Entaun, sira haree katak ha'u UDT, sira kaer ha'u iha 5 de outubro 75. Ah, momentu ne'ebá tiu UDT? Sin. Kaer ha'u Dadur. Dadur. Sai hotu. 7 de dezembro, Indonézia tama mai, evakua ba Aileu. Mas iha 2 horas ida, altura ne'e, Nicolau Lobato komu primeiru-ministru, 2 horas sira tiru malu to'o kampu futeból, nia to'o Taibesi, hanesan ami rihun resin ne'e forma dehan katak, hodi portugés, camaradas não são prisioneiros, camaradas agora são forças. Nicolau Lobato mak dehan. Nicolau. São forças, haruka ami ba laran duni materiál de guerra iha Oekusi, agora rate foni leten ba ne'e, ami sai ba. Armazén? Sin. Entaun ba libar dadeer-saan kamioneta tulan tiha buat sira hodi ba, ami ba, kamioneta mai tulan tiha, ami to'o ba, ami la forsa fali ona. Ami hakarak kalkal, kalkal hasai ba oho, kalkal, kalkal hasai ba oho. To'o oho mós lakon. Hela de'it ema na'in hitu, Apodete na'in neen, UDT ha'u mesak, iha Same kuandu ne'e tama ona iha Same ona. Hanesan ami na'in hitu hodi ba, atu ba oho, ho liafuan ne'e, camaradas, servindo de uma ponte, onde o inimigo, através desta ponte, vem destruir Timor Lorosa'e, e além de guerra, camaradas vão ser fuzilados. Vão ser fuzilados, mai tropa ida, Fretilin kaer ha'u ne'e, tada. Pertama ne'e, ami na'in tropa mutu ne'e furei ha'u kontor. Em vez de dada ha'u ba oho lae, ne'e dada ha'u ba fali nia barraka. Dada ha'u ba nia barraka, ne'e tau liman nia kalsa bolsa ne'e, dada mai 50 escudos, 50 escudos fó tiha ba ha'u. Dada fali ba dapur, fó masin kaut ida ho mina fahi. Buat ida ne'e, vocês ali pasa mal, pá. Obrigadu. Depois la kleur mai komandante. Kamarada komandante, este vai ser para ali, ele está na lista negra. Nia hatán fali, António hatán fali. Ele também sabe falar português. Ele estava juntamente comigo na tropa. Ele é kontor, este é meu posto, eu era furriel. Ele agora fica comigo para levar as minhas mochilas para a luta. Ah, portantu, hahú momentu ne'ebá ita-boot tama ona iha, mezmu ke diferente, Exatamente. mezmu ke diferente, saida, diferente ideolojia polítika, ka partidu polítika, maibé hatama, ho ida-ne'e ita-boot mós hatama ona iha luta ba independénsia Timor, ne'e? Exatamente. Prontu. Nia hatete nune'e, ne'ebé hodi sira na'in neen ne'e, hodi ba oho tiha Same be, mota laran be, rota laran ida ne'e, nia bolu ha'u dehan, tu já não tens documento, procura o teu caminho. Ami kalan hosi Same halai mai toba foho ida Orema, dehan kalan ami la'o, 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 to'o madrugada ami tama fahi nian. Mas hanesan ne'e, kuandu iha situasaun ida difisil hanesan ne'e, ne'e? Ita-boot, oinsá mak ita-boot mantein para depois la'o nafatin iha kamiñu de independénsia ne'e? Para ha'u, haree buat ida muito difísil. Naquela altura? Naquela altura, muito difísil. Hanesan mak ema ida ne'e bele bá salva ha'u. Ema tar UDT, UDT, oh, mós la konta. Mas por essa razão, nia salva ne'e mak ita-boot kontinua luta hakarak ba independénsia ka antes mós ita-boot hakarak tiha independénsia? Ka independénsia 100%. Antes tiha, 100%. Ha'u tama partidu servisu ba independénsia, la'ós servisu fali ba integrasaun, Loos, loos. Memang, iha integrasaun nia laran iha grupu rua. Ida mate ka moris tenke integrasaun, ida depende ba maioria. Loos, iha tiha ona hanoin. Exatamente. Iha tiha ona hanoin. Jor nia quer maioria, Arnaldo Araújo ne'e mate ka moris tenke integra. Momentu ne'e hanesan ne'e. Maibé ita-boot la'o iha liña ida ukun-an nian. Ukun-an. Ne'e duni depois de hetan salvasaun husi kolega ne'e ba oin, iha momentu ne'ebá ba oin, luta nafatin ba independénsia to'o tun fali. Sin, nia dala ida ha'u, kala nia hatene ó-nia dokumentu la iha, ó bele buka ó-nia dalan. Halai, halai, halai. Mai to'o fatin nian, dadeer-saan, halai, hadeer mai, hasoru malu Xavier. Xavier hetan ha'u. Ha'u kumprimenta nia. Ó iha ne'ebé? Ha'u dadur hela, hanesan mak ita bele, ita. Hanesan ó la bá hasoru ha'u. Ha'u hakiak nia, nia sei prezente. Ha'u hakiak nia, ita-boot iha lalehan. Ha'u infernu kidun, hanesan bele haluha. Loos, iha altura é imposivel hasoru duni. Di'ak, agradese barak ba señór Roberto Belarmino de Araújo ninia fahe esperiénsia moris nian durante ita-boot ninia tinan. Agradese barak ba ita-boot nia prezensa no esperiénsia moris ne'ebé mak fahe ne'e. I ha'u mós obrigadu barak ba ita-boot, tanba mai lian ohin ne'e. Ha'u-nia lian forte, ha'u konta ne'e mós ha'u-nia ladún tuir regra karik. Di'ak, buat hotu la di'ak, agradese barak ba ita-boot, ne'e duni, obrigadu barak ba ita-boot. Kontinua ita-nia moris, i dala ida tan agradese barak ba ita-boot, ba prezensa iha televizaun GMN ne'e. Esperiénsia moris ne'e fahe ne'e útil tebes ba ema barak tomak, i obrigadu barak. Maluk telespetadór sira hotu, to'o ba ne'e de'it ita-nia hasoru hamutuk iha programa oras ida. Hein katak esperiénsia moris husi maluk sira ne'ebé mak hetan esperiénsia moris barak ona ne'e, bele tulun mós ita iha hala'o ita-nia moris. Ita sei hasoru malu fali iha tempu ne'e seluk, iha tempu ne'ebé maka ho programa ne'ebé hanesan.